Lo semen pozitivite avek LDS. Sesel i lo semen progre avek LDS. Lo semen pozitivite avek LDS. Sesel i lo bon semen avek LDS. Lo semen pozitivite. Sesel i lo semen progre avek LDS. Lo semen pozitivite avek LDS. Sesel i lo bon semen avek LDS. Laprev i la, zis get partou ou a war progre. Laprev i la, Seselwa i war bann travay. Les mwan premyerman remersye zot, akoz se zot lepep Seselwa ki'n permet nou konman en gouvernman ariv kot nou ete ozordi. Se zot lepep Seselwa ki'n akonpanny nou e ki'n donn nou sa sipor pour nou tir Sesel kot i ti ete, pour anmenn li lo semen progre. Frer ek ser, pour mwan, mon kapab dir avek zot, ansanm avek mon lekip, in en vre plezir pandan sa 4 an pour nou diriz sa pei. Nou'n diriz li avek en konsyans kler. E ozordi, 4 an pli tar, ki mon'n dan gouvernman, mon vin devan zot ankor pour dir avek zot, mon lanmen i prop e mon promet zot ki pou dir sa dernyen lannen la, avan ki nou pran en lot 5 an, mon lanmen pou reste prop. Tou sa ki nou'n fer, nou'n fer li pour Sesel. Tou sa ki nou'n fer, nou'n fer li pour zanfan Seselwa. Letan nou pe koz swen pour bann madanm, swen pour bann zanfan, letan nou pe koz lo tou sa bann diferan size, ozordi Sesel i nimero 1. Se pour sa rezon, parey nou tenm in dir apremidi, Seselwa pe dir no. Annou dir sa byen for pour zot tande. No turning back. Prezidan in donn Seselwa en apersi lo leta nou nasyon aktyelman. Byensir, in fer en revi lo kote nou sorti e ki travay konkret ki ladministrasyon LDS in fer pour Sesel depi Oktob 2020. I pa'n vin rakont zistwar, me plito met bann fe konkret devan nou pep. Sa in permet lepep Seselwa annan en pli bon apersi lo travay ki LDS in bezwen fer pour met Sesel dan en pozisyon stab e anmenmtan in averti Seselwa lo serten danze ki kapab arive si nou pa fer atansyon e ki larout ki nou bezwen pran pour anmenn plis progre e plis prosperite pour nou pep ek pei. Sa i rezon ki mazorite pep Seselwa pe dir byen for avek konviksyon, no turning back, kit li lanmenm. Ankor enn fwa, mon demann lazenes Seselwa pour edik zot lekor lo vre listwar nou pei. E mon demann zot pour zwenn nou lekip LDS pour nou anvoy en mesaz, en sel mesaz, no turning back pour lanmour nou Sesel. Mr Speaker, sa ki osi enteresan avek sa proze, se ki bann fanmir dan sa landrwa ti zwenn ansanm pour fer zot plan semen. E sa in permet distrik bouz lo lenplimantasyon dan en kourt dele. Mon oule sezi sa loportinite pour remersye tou minister ek bann lazans ki pe travay pour anmenn plis devlopman dan nou distrik. Nou pli gran lakonplisman i proze lagrandisman semen Sid Wes. Sa proze pe kouver plis ki 10 kilomet semen depi Maravi ziska Bougainville e lo semen Lentandans ziska kot lotel Hillview Resort. Sa proze pe transform nou kominote avek nouvo fasilite bin, trotwar, bus shelter e nouvo lalimyer. Sa devlopman pou anmenn plis konfor e sekirite lo semen pour tou zabitan. Sesel in sanze, Mr Speaker. Pandan sa dernyen 4 an, Sesel in vreman fer en gran evolisyon. E sa in arive gras a en lekip serye ki pe travay san repo pour tou son pep. Bokou travay in fer pour resirfas bann semen segonder, parey semen Anse Louis, Mon Plaisir, ansanm avek plizyer lezot semen segonder dan distrik. Enstalasyon lalimyer i montre nou langazman pour amelyor sekirite ek akse. An plis, nou'n konsantre lo met sirfas koltar lo en morso later akote lekol segonder Anse Boileau. Sa pou asire ki nou bann zanfan pa bezwen pran bis dan labou ouswa debark dan labou pandan sezon lapli. 49 milyon roupi in ganny bidzete pour kontinyen avek proze por, bazar e Gear Stores an 2025. Sesel i dan bon lanmen. Sanmenm sa mon pou dir avek konviksyon, no turning back. Les Prezidan Wavel Ramkalawan avek LDS lanmenm. Mr Speaker, a sa pwen, mon oule fer remarke ki anba direksyon gouvernman LDS e Prezidan Ramkalawan e direksyon Minis Rangasamy, ziska zour LDS in konstri 368 lakaz ki'n konplete e nou annan ankor 127 ki pou ganny konplete avan nou manda i fini. Alors i montre ki LDS in pran lozman o serye e bokou dimoun pe ganny soulazman ki zot pa ti pe gannyen avan. Me letan mon osi fer letour Anse Aux Pins pour vwar en pti pe, mon konstate ki kondisyon nou semen ki determin leta en nasyon i enn ki an bonn sante. Nou osi dir mersi gouvernman LDS pour ki nou'n kapab ganny en bazar, en bazar modern e enn ki fer sir ki zabitan Anse Aux Pins i zwir en konfor ki permet zot aste zot pwason dan en pli bon sitiasyon lizyenn. Semenn pase, nou'n vwar kot premye pyer in ganny depoze pour sa sant lasante rezyonal ki son lokasyon i lo Ile Soleil, Anse Aux Pins. Pandan sa 4 an, Plaisance in osi benefisye plizyer proze kominoter avek gouvernman LDS. Espesyalman bann semen ki'n ariv kot bann lakour, parey nou ti dir, parey nou dir footpath maintenance osi. Nou'n osi ganny 16 unit lakaz dan proze Ex-Rangad, en proze ki pe kontinyen. Kat semen segonder ki zabitan ti pe espere pour plizyer lannen, i annan ki ti menm ganny dir ki sa ti pou zis en rev, be gouvernman LDS in fer zot rev vin realite. Nou'n reorganiz nou laplenn kot Baba avek en fasilite asize, son faz 1, ki son dezyenm faz pou konplete sa lannen. Laplenn anler Copolia ki bokou dimoun ti pe konplent, in reganny son nouvo vizaz, e sa dan li menm pou ede diverti bann zenn e dimoun ki kontan zot sport. Ler nou met zepol ansanm pour nou pei avans devan, napa nanryen ki enposib. Alors, ki nou dir, nou pou kit li lanmenm, Mr Speaker. Se pour sa rezon ki lepep Seselwa e tou zabitan Bel Air an gran mazorite pe dir zot, no turning back. Alors, les mwan eksplike akoz ki nou pa anvi retourn an aryer konman en nasyon. Distrik Bel Air pa'n ganny kit deryer. Dan mon distrik, parey pe arive dan tou lezot distrik, lalimyer pe ganny mete partou dan kwen, dan tou kwen mon distrik. Lontan bann zabitan ki reste Sans Souci ti per pour mont apye pandan lannwit. Menm transpor, bann pirat taksi pa ti le fer sa semen akoz i ti tro fernwar kan ariv aswar. Ozordi i nepli leka. Resurfacing lo laplipar bann semen segonder in preski ganny konplete. Me pli enportan, Mr Speaker, se lagrandisman semen Curio Road, kot plizyer lannen zabitan e lezot motoris ki servi sa semen ti a pe demande. Byento dan Bel Air, Mr Speaker, nou pe al ganny en bizou. Mon dir en bizou, Mr Speaker, akoz bokou bann zenn profesyonnel partou lo Mahé pe reve pour zot ganny enn. Sa se sa bann mid-range condominium ki pe al ganny fer anler kot Grand Croix. Enn bann pli zoli landrwa dan rezyon santral, Mr Speaker. Keksoz pozitiv, Mr Speaker, pe arive partou dan mon distrik Bel Air. Dan sa semenn ki pe vini, travay lo trotwar konmansman kot Baha'i Centre, an desandan kot simityer Bel Air, ziska kot Vines pou al terminen. Kot zanmen ankor, Mr Speaker, nou bann zabitan pou tonbe e deranz zot lipye parey in arive pour plizyer lannen, sirtou pandan letan lapli. Akoz mon'n koze e mon gouvernman in ekout mwan. Mon annan en mesaz pour Prezidan. Ler ou oponan i pran li 30 minit pour koz zis lo ou, pour koz clown, pour koz Mickey Mouse, ou konnen ki ou for. Ou konnen ki ou dan en bon landrwa. Ou konnen ki ou popiler e ou konnen ki ou sel opsyon pour Sesel. Nou pei ozordi, Mr Speaker, i tre diferan avek nou pei le 24 Oktob 2020. An aparans, kekfwa nou pa pou realiz sa, akoz nou'n abitye nou lekor avek sa bann sanzman ki'n arive dan sa dernyen 4 an. Me ler nou regard nou pli pre, i evidan ki nou pe viv ozordi dan en pei byen, byen diferan avek sa enn ki nou ti ete 1600 zour pase. Premye diferans se lo fason travay nou gouvernman. Wavel Ramkalawan in vir fason gouvernman anba lao, tou an gardan bann gran prensip gouvernans an plas. Depi son fason sanze, son louvertir avek nou pep, son fason konekte avek dimoun, nou'n war en leader ki lead from the front. La kot problenm i leve, i lo teren pour trouv solisyon e asir bon zestyon. Sa fason travay kot desizyon i ganny pran osito ki i bezwen, san trenn lipye, i evidan partou. Kot lanmar ti bezwen ganny defonse pour redwir linondasyon, Wavel Ramkalawan ti la. Kot lakot ti bezwen ganny proteze, Wavel Ramkalawan ti la. Kot desizyon ti bezwen ganny pran vitman pour entersepte en dav Iranyen ouswa en bato lapes Sri Lankan, Wavel Ramkalawan ti pran sa desizyon. Kot lateras ti grennen dan leo Leniol ek lakaz ti ganny balye, Wavel Ramkalawan ti la. Kot lakour dimoun Petit Paris e Cascade le 7 Desanm 2023, Wavel Ramkalawan ti la. Sa dernyen 4 an, Mr Speaker, en peryod selman 1600 zour, in en peryod dedye a sirmont defi e repar lenfrastriktir. Mon'n deza dir e mon repete ki Bondye i konnen sa ki i fer. I anvoy son travayer pli for ler sitiasyon i pli difisil. Parey Levanzil Sen Zan i dir nou, "Cometh the hour, cometh the man." Dan zis 4 an, dan zis 1600 zour. Ki mannyer ou kapab dekrir en ladministrasyon ki'n pran pei dan en si move leta, ki'n fer fas avek en kriz apre lot e ki'n arive kantmenm tousala, fer osi kantite reparasyon lo lenfrastriktir anmenmtan, fer grandi lekonomi e rezerv dan Labank Santral? Si nou ti annan 16 000 zour parey bann ki'n la avan nou, kote nou pei ti pou ete ozordi? Kote nou ti pou ete si Seselwa pa ti'n vot pour LDS an 2020? Lo semen pozitivite avek LDS. Sesel i lo semen progre avek LDS. Lo semen